أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Svaka zahvala pripadini uzvišime Allahese subhanahu ve teala. Bičhala jekh salavati hem jekh selami dži ko amaro manglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dži ki lese časni porodica, ki lese časni ashabore, te sa dži ki kola ko ka sledil len dži ko sudnjo dive. Allahumme amin. Inšallah ka ćerav adžive jekh video, Allahese dozvolasa, biiznillahi semil alim. U vezi e tema adžive, dali si dozvolime i zabranime ano dini Islam te recitunil pe o Kur'an e mulese. Se kaja tema si but e phralenđe nejasno ano dini Islam. Ham pe u vezi kaja tema, kava phenol va dozvolime si, kava phenol na, naj dozvolime. Inšallah, ka ćera kava video sar pouka, te inšallah ka mučol amen o Allahi kate svatisara kala lafara so si tu vaćerol o bofto pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. O pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za sa o maj lačho insano so stvorisarda o Allahi pe kaja dunjaja, e maj česli lesko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sasa, o maj džanglo manuš so phirda pe kaja dunjaja sasa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, amaro maj manglo manuš so sasa anglal amende, thaj ana kava vakti, ov si amenđe o maj manglo manuš pe kaja dunjaja. Se ov, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sikada amen sa so trubul te ćeram ano dini Islam. Samo da bi šaj zadovolisa amare Gospodare Muhammed, e Allahe Azze ve Dželle. Phenol o Allahi an piri knjiga, ani sura Al-Hašr, o 7-to ajeti: Kova so dol tumen o poslaniko sar nagrada, kova len, a kova so zabranil tumenđe, kova mučen, te daran e Allahestar, so Allahi čačimase strahovito kaznil. O Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ov dina amen jekh savet, te posetime li mora. Thaj amen gova ćera, elhamdulillah, amen gova ćera. Ama kana džam ki li mora, ćera nesaj buća so o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem thaj lese ashabore ni ćerena sa ano dini Islam gova. Si narodo phral amare kaj džan ki li mora, te recituin o Kur'an e mulese. O Kur'an te recitunil pe e mulese si bida, bida si novotarija ano dini Islam. Kaj te ćerol manuš bidat ano dini Islam, kova sem te avol lese odbime. Sar ke phena o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem an jekh hadis, e gova ko ikalol bidat ano dini Islam, sem te avol odbime. Naja si jekh hadis verodostojno kaj ćerda o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem thaj lese ashabore kala buća kaj te recituin o Kur'an ko li mori. A si jekh sahih, verodostojno hadisi naj kaj ćerena sa vonguda. Kava naj e praksa e Muhammedesi sallallahu alejhi ve sellem, lesi praksa sasa aver, se vi vov posetila sa isto e li mora. Isto e vov te ćerola gudake, te recitunila vov o Kur'an, vov bi sikavola guda vi pire ashaboren, te normalno lese ashabore bi ćerena sa govake, se lese ashabore pratina le, pe sar sa o korako, pe sar si bući so ćerola sa o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, von pratina le, te vi von ćerena sa gudake. Ama o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ni recituisarda o Kur'an, te ase ashabore ni recituina o Kur'an e mulese ko li mori. Si ani jekh verodostojno hadisi kaj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posetila ili mora te ćerola dove. Ćerola sa dova. Akana ka lipara jekh dova kaj ćerola Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Phenela Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kana posetila sa ili mora, kaj dova ćerola: Mir te ovel pe tumende, stanovnikora kale thanengo, vernikondar te muslimajendar, čačimase ka pratim tumen sar o Allahi manđol. Te moliv Allahe amenđe, thaj tumenđe ano lačhipe. Kaja dova Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ćerola sa kana posetila ili mora, ama ni recituila sa o Kur'an, goteke, po ćerola sa dove. Amen sa anglal lipardam kaj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dozvolisarda amenđe, te si amenđe dozvolime kataro Allahi, te kataro pejgamberi, kaj te posetim ili mora. Ama amen kana posetim ili mora, trubul kaj te la pouka gole limorese. Sose trubul te la amen pouka? O sebepo kaj vi amen isto ka resa pe gova stanje kaj si gova manuš ano limori. Vi amen isto ka resa gova stanje ano limori. Vi amen aver khoni ka čhol amen ano limori. Ali amen golese ni vodi briga, amen golestar ni dara. Se Allahi phenol ano Kur'an: Sar savo špirto ka ukosil o meripe. Vallahi, sa ko si špirtosa pe dunjaja, sem te ukusil o meripe. Ali amen kalese ni vodim briga, amen e merimase ni spremosardam khanči. Phenol Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ani jekh hadis, kaj si verodostojno: Posetin e limora, se von den tumen guđe ko ahireti. Vi o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem phenol kaj o limori dola amen guđe ko ahireti. O amen kana dža ko limori, amen crda amen pe jekh rig, nesave amalenca, phralenca, ćera amenđe pherasa katar kotar. Vallahi, ahi, mora te da amen guđi kaj amen sam pe lesko than. Mora te de tu gja guđi, amen sam pe lesko than. Amen da anglo limori, na vov. Amen trubul te la pouka, te ćera amenđe primer, ano amaro šoro so te avava sa me pe lesko than. Ali na, amen ni hajsara gole dživesese kaj amen da ko limori. Amen ni haj golese. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ni manđola khanikase džugale. Ov ćerda krejt samo da bi šerila o dini Islam. Lesko dužnost sasa kaj te šeril o dini Islam, ta te objasnila amenđe krejt so si dozvolime te so naj dozvolime, ahi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vov čhungardilo, akušlilo, mardilo, pokušisarde turli far ubistvo kaj te ćeren pe leste. Ta o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem falisarda gole narodose. Falisarda gole narodose, samo da bi šaj šerila o dini Islam, da bi avasa amen akana uputime pe Allahesko drom. Se aver pejgamberi ne bi avola sa palale. Taj naj aver pejgamberi palo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Vov ćerda krejt sa ke lipardam. Već da bi šaj spasisa amen katari jag e džehennemosi, katari Allahesi kazna. Šaj trpisara amen Allahesi kazna? Vallahi našti. Amen kate pe dunjaja, kana desil pe amenđe khanči, amen našti trpi koda, a kamoli Allahesi kazna kaj si maj bari ano ahireti se kate pe kaja dunjaja. Phenol Allahi subhanahu wa ta'ala ano Kur'an, kataro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Avilo tumenđe pejgamberi jekh tumendar, pharea si lese kana peren pe muke, jedva šarol po lačho drom te džan. Subhanallah. Allahu ekber. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Edva aščarola, kate lese ashabore kaj te aven po lačho drom. Dičhe so phenela o Allahi subhanehu ve teala ka tro pejgamberi. Akana trubul te puša amen amen, zar o Allahi thaj leso pejgamberi ni manđena amenđe več o lačhipe? Vallahi, več o lačhipe manđena sa amenđe. Thaj dan danas o Allahi samo o lačhipe manđol e manušese, a na o džugalipe. Po o džugalipe anol o manuš korkoro pese. Sar? O sebepi kaj ni pačal ane Allahese dokazora. Ka iri amen palem ki tema. Phenol o Šejhul Albani, rahimehullah teala, u vezi recitiranje sura Jasin e mulenđe, thaj irime katar e kibla, golese naj as jekh verodostojno hadisi kale bučaće. Phenol o Šejhul Albani kaj naj as jekh verodostojno hadis kale bučaće. U vezi recitiranje sura Jasin. Znači, krejt hadisore so avile u vezi recitiranje Kur'an, si ja hohamne, ja daif, slabe hadisore. Thaj naj veze kančik ano sunna e pejgambereso sallallahu alejhi ve sellem. Napal, ane sura Jasin, trubul ka te dikha, kana recituisara o Jasin, te džana so vaćara. Phenol o Allahi ane sura Jasin, kava si samo opomena thaj o Kur'an jasni. Da bi opomenila kole ko si džuvdo. Allahu ekber. Amen recituisara o Kur'an e mulese, a o Allahi phenol ani kaja sura o Jasin, kaj te opomenil kole ko si džuvdo. A tu so ćere, kava ko so si kava ke, kaj amen ćera, kava manuš si mulo, phrala. Ov najviše džuvdo kaj te opomenile. Dok sa džuvdo, šaj sardan te trubijan te opomenile, a akana ke ba si mulo, već kasno si mo phral. Golese amen trubul te svati, kala ajetora ani sura Jasin. Baš kaja sura Jasin, ke recituinela amen po mulo. E mulese u stvari. Kala ajetora si ani sura Jasin, ani 69-to thaj 70-to ajeti. Dalje, phenol o šejh Ibn Baz, iako nesave učenjakora dičhena poželjno kaja buči, kala buča, naj len nisave dokazore. Nisave dokazore naj len, iako nesave učenjakora dičhena poželjno kala buča, kaj te recituinil pe o Kur'an po mulo ili e mulese. Naj poželjno. Kana vaćare kanikase, phrala, naj dozvolime te recituje o Kur'an e mulese kolimori ili čherese, nesave ćeren čhere, a na kolimori. Kana phene lese čhere, na, phrala, amen ni ćera govake, amen recitui o Kur'ano, o sura Jasin, e Devlese, a pale goda amen ćera dova e mulese. E napal kan ka iri te puše le, kan ka dža kolimori, sose vaćere sura El-Fatiha, Kul huvallah, Felek, Nas, sura Jasin, sose, akate si amen čiste dokazora, kaj gova najlačhe kaj te ćerdo pe. Te phenol o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ani verodostojno hadis, kaj gova ko uvetil kanči aver an kava dini islam, sem te avol lese odbime govake. Odbime sem te avol govake so uvetil ano dini islam. Ni dobil, znači, kanči ko mulo, kalestar se si jekh hadis verodostojno, kaj phenol o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kana merol manuš, uladol katar o dobitak pire bučengo. Uladol katar o dobitak pire bučendar. Osim trine bučendar, ni uladol o dobitak. Kola trin buča si sadaka džarija. Sadaka džarija si, na primer, kan ka učestvuji vi tu da anke džamija, kaj te de, na primer, love so desi tut mogućnosti, kaj te ćeren jekh džamija e narodose da bi šaj falina pe ano džemati. Ili, na primer, khatinde, so si pe Allahesko drom trajno ka trajel. O dobitak gole sadakako, i dalje o Allahi šukuril. O dujto si korisno džanglipe. A o trito, te jekh uspravno nasledniko, kaj ćerol lese dova, gova si o čhavo, kaj si uspravno nasledniko e dadeso, kaj te ćerol lese dua, kaj si uputime ko Allahi Azze ve Dželle, te kaj ćerol dova pire dadese ili pire dače, gova isto računil pe lese. Kava hadisi si ko Imam Muslim zabeležime. Ćera dova ko Allahi Azze ve Dželle. Kaj te falisarol amare džunahora save ćerdam, amare haramore, amare sevapora, kaj te pharavol len ko sudno dive pi vaga, te molime Allahe Azze ve Dželle, kaj te putrol amare jakha, te amaro ilo ano dini Islam, kaj te svati so si dozvolime, kaj te ćera, te so naj dozvolime. Inšallah, Allahi ka pašarol amen pe kola buća save si dozvolime, te save ka aven amenđe korisno ko sudno dive, kaj te dobi e Allahesko rahmeti, taj e Allahesi nagrada, taj molime Allahe subhanahu ve teala te duravol amen taro kole bućendar so naj dozvolime, kaj ov vazda samo e Allahese holin, te holjara le pe amende. Inšallah, Allahi Azze ve Dželle ka duravol amen gole bućendar. Inšallah, Allahi Azze ve Dželle ka zuravol amaro iman ano dini Islam. Inšallah, Allahi ka udalil amen taro šejtano, kaj hohavol amen, već da bi šaj džasa pali lesko drom džungalo, taj zaista e šejtanosko drom inđarol ani jag džehennemosi. Ako vaćerdem khanči lačhe, onda si kataro Allahi subhanahu ve teala, ako vaćerdem khanči džungale, si mandar taj kataro šejtan, molime Allahe Azze ve Dželle te oprostil amenđe. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.